Crédito, Raphaël Rush. La première fois que j'ai entendu parler d'Abia, c'était par un de ces insomniaques du quai de la Fosse qui prennent les comptoirs pour des oreillers. Il m'avait glissé à l'oreille ces quelques mots, portés en écho par le vent de son haleine de Malte. Abia est une poétesse formidable. Paraît-il que ces temps-ci, elle a trouvé refuge dans une station essence pour écrire au calme. Va la voir, elle sera contente de rencontrer d'autres poètes. Après plusieurs mois à traîner ma carcasse sur les routes de Nantes et de Navarre, j'ai retrouvé la poétesse insaisissable dans les toilettes obscures d'une aire d'autoroute désaffectée où les voitures ne s'arrêtent que pour se faire siphonner de l'essence. Devant moi, Abia se mirait dans un miroir déformé sur lequel venaient s'écraser des mouches oxydées par l'atmosphère tchernobilesque de ce paradis du transit intestinal. À l'instant où mon regard croisa le sien, à travers le miroir, je fus émerveillé par la pureté poétique que ses yeux dégageaient. Elle sourit, puis entreprit la déclamation du poème Charogne de Baudelaire, qu'elle récitait de sa voix claire au chevet des mouches agonisantes. Ému par ces quelques vers qui transcendaient l'ambiance glauque de ce lieu, j'osais à peine briser le silence bourdonnant en demandant timidement « Paraît que tu cherches des auteurs ?»« Oui, j'aimerais créer une revue avec des poètes du coin. Ça te dit de me rejoindre dans ce projet ? » Génial, l'idée me dit bien. En plus, j'ai un ami papou qui écrit des poèmes pastoraux magnifiques sur des coquilles Saint-Jacques. Je suis sûr qu'il serait ravi d'y participer. Abia paraissait contrariée. Elle n'a rien dit, laissant le silence se faire porte-parole du malaise. Elle me fusillait de ses yeux rouges pétris de colère, et sans me prévenir, elle me plaqua contre le mur et saisit un tesson de bouteille qui traînait sur le sol pour me caresser la carotide avec, sous les yeux des mouches qui salivaient déjà à l'idée de venir pondre leur descendance dans les plaies de mon cou. « On est à Nantes, ici. On publiera des auteurs nantais. T'as compris ?» J'ai acquiescé sans broncher. Depuis, j'ai suivi Abia dans ce beau projet. Cette idée d'offrir une tribune aux poètes de la région nantaise me plaît, tout autant que celle de sauver ma peau. Le condamné. Un bisou, bisou sur ta joue. Un baiser, baiser sur ton aimé. Un bijou, bijou sur ton pouls. Un bouger, bouger sur ton cou. One more lovin' sur le mot vite ta vie. Un point dans mon ventre, un coin qui s'éventre. Le cœur qui s'évente, ta fleur qui se vante. D'être, mon épouvante. Quand mon être s'étanche. À ne plus s'épancher et sursautant, n'étant amoché, hé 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 hé. La mer à terre à ne plus s'épanouir, ton ventre amer qui ne sait s'évanouir, ce ciel épais qui ne peut plus mourir, mon miel, ton lait qui ne veulent plus nourrir, cet enfant de paix aux vœux à venir, mon miel, ton lait qui ne veulent plus nourrir, cet enfant de paix qui ne veut pas venir. Un poème de Yann Richebourg pour la revue L'Insolite. Jardin en Méditerranée, au crépuscule bleu de l'endormi. Plaine solitaire. Le bleu azur aveugle l'infini et abrase la respiration. Les parfums bleu lavande entêtants caressent les souvenirs d'enfance heureuse. Le lapis lazuli, sage et immobile, surveille le vent du matin, rafraîchissant la nuque de l'endormi. L'indigo se faufile dans le crépuscule, entre rêve et rêverie, doux et soyeux, comme le châle apaisant des soirées de printemps. Le bleu de Prusse se cache à l'ombre des pins et chevauche les fragrances des sous-bois. Le bleu nuit s'enflamme des sourires des amoureuses scintillantes de la voie lactée. Le bleu clin, majestueux, froid et hautain, fanfaronne devant la terre glaise asséchée, où même les lézards n'arrivent plus à se reposer. Mon sang est bleu, bleu fougueux, bleu amoureux, bleu resplendissant, vivant, vibrant, étincelant, brûlant. Mon bleu brille de mille feux. Mon bleu est le soleil de mes artères. L'âme de V. C'est en poussant un étron sec comme je le fus la veille,
assise sur le trône de mon existence presque trentenaire, qu'en regardant nébuleusement la photographie de Jacques Prévert prise par Doisneau dans un Paris noir et blanc, je constatais avec dédain et paresse l'énorme photographie couleur criarde dans laquelle j'enlaidissais à grande vitesse le paysage. Avec je ne sais quelle maîtrise de mon iris, rougi par la fatigue emmagasinée la veille et les semaines de labeur entassées depuis l'enfance. L'enfance, en a-t-on vraiment une? Je ne sais pas si dans ce cas-là elle finit un jour. Là, c'est vrai que j'ai plus besoin de couches. Tout ça n'est finalement qu'un vaste apprentissage. J'espérais alors apprendre à mon iris à maîtriser je ne sais quel réel et à me glisser dans l'image. Vraiment, là, me retrouver dans la même position, de façon à être assise, peinarde, avec Jaco, à se tirer le bout de gras, et déchirer le mauvais scénario dans lequel je m'enlisais, assis sur la cuvette nauséeuse de mes jours si séduisants quand j'arrive presque à étouffer les cris. Je ne fais preuve que d'absence, de départ et d'abandon. Je suis le constat tragique de l'espèce de merdique héritage qui nous colle au cul, comme ce tragique plof que je viens d'entendre. Je m'en débarrasserais bien au bord d'une terrasse, d'une table ronde, d'une chaise désaxée qui n'attend que moi, comme ce chien, la caresse. Cette laisse de Jacques me relie à jamais. Je te veux, Jacques, et s'il y a un Dieu, c'est bien toi, Jacques. Ton paradis noir et blanc encadré là m'attend. Au coin de cette table ronde, dans la buée de ce bord de lèvres fumant, pour la poésie à jamais, j'irai chier en te regardant et en meublant l'espoir servile d'oublier mes actes manqués et mon orgueil débile de ne pas rater ma vie à la réussir comme je l'entends. D'essuyer ce cul trop propre parce qu'il supplie d'être aimé, aimé, aimé. Employer ce mot à tour de phrase pour l'oublier pour soi, que cette nausée puante car ils ont toujours eu tous les droits et tu as souri pour ne pas mourir, ballotté dans leurs bras, comme aujourd'hui tu baises pour être poli. En te rappelant le goût du jus d'orange et le reste de l'écorce sur le tapis de l'aurore, comme ce soleil à peine réveillé. Je pense à toi, Jacques. Mieux, je te supplie, en engloutissant l'image kaléidoscopique dans laquelle je nous vois. Il y a longtemps que j'ai fini. Le temps ne presse pas, pour une fois. Restons encore un peu, nous deux. Un peu, toi et moi. Nous qui nous connaissons si bien. Même mieux que ça. Même que mon Dieu, je le supplie, les fait salaire. Et que son église, c'est mes water. Jacques Prévert au water. Claire Burban. L'empereur nu, Simon l'a lu. S'abandonner à la date, se donner au jour qui se consume, ne jamais s'endormir que le lendemain. Voilà en peu de mots les principes de l'empereur nu. Ils ne sont pas nombreux dans ce royaume, lui et peut-être quelqu'un d'autre. On peut danser seul, on peut presque tout faire seul, mais pas vivre. L'empereur encore moins, il doit vivre, lui, mais tout seul. Son vers lui dit bien que la vie n'est pas finie, puisqu'il est plein, lui aussi. Il se dit qu'il est temps de danser, et par désarroi, la vie suivra. Midi sur Nantes. Saison, violoncelle. Moi, solitude. Jour, marché Zola. Année, passage de la comète 46P Virtanen. Des nuages, un froid qui mord, un froid minimaliste, un froid humide et lourd où les pas des passants égrènent un ballet de somnambules fous. Un froid sans époque, où chaque sourire devient locomotive, insolent et majestueux, machine de feu et de vapeur, bête humaine et aimable. Tramway magique, chevaux imaginaires, bateaux fantômes, marins, îles qui dérivent dans la brume. Folie, danse, spirale, folie.
Au centre de toute cette folie, la soif de sagesse, le besoin effréné, l'inextinguible soif de sagesse, celle-là même qui fait troquer tous les livres pour la contemplation d'une tasse de thé fumante. Cette sagesse bien-aimée qui irradie calmement le froid, comme la braise de tes yeux dans la nuit. Au centre de toute cette folie, moi, guetteur inerte, veilleur de jour, j'assiste au monde depuis le poste de ma fenêtre. Corbeaux et pigeons se partagent le ciel d'un accord tacite et disputent aux nuages le monopole de la mélancolie. Tout va bien, c'est dans l'ordre des choses. Sous leurs ailes, les tracas, les joies des hommes, bien minutés, rythmés par les feux tricolores dans le brouillard. Vert, liberté. Rouge, esclavage. Orange, orange. Je m'affaire à mon inactivité. J'observe ma tranquille intranquillité dans les pelures d'une mandarine. J'interroge mes doigts. Qu'ont-ils à raconter aujourd'hui? Ils me parlent du silence, peut-être à leur manière, du silence profond, celui qui s'apparente au recueillement, du beau silence qui se cache entre les mots et leur définition, entre deux battements d'ailes ou de tambours. Du silence majestueux qui est notre langue maternelle à tous, du silence sensuel qui se dégage d'un baiser fou, du silence mystérieux au fond duquel il y a toujours un enfant qui veut qu'on l'écoute. Un enfant qui vole au-dessus des feux, qui prend sa place avec joie sur le marché de la mélancolie parmi les pigeons et les corbeaux. Ses doigts sont dorés et brillent quand il danse sur les touches de la machine à mots. Il écoute le petit bruit avec ravissement. Tap, tip, tap. C'est donc comme ça qu'on écrit? Encore, encore. Le ciel est bien assez grand, je crois, pour tous ces enfants qui volent. Je rêve peut-être tout cela. C'est égal. J'ai éteint mon personnage, déposé mon identité au fond de la poubelle jaune. Mon masque est en miettes dans la cour de l'immeuble, en bas. Ne me cherchez pas. Je suis parti en voyage. J'ai pris le bateau immobile et j'entends le vent chahuter ses voiles par la fenêtre. Je grimpe tout en haut du grand mât, au-dessus de la ville, des toits, ivre de silence, les yeux fous de sagesse. Je suis poète, enfant, pirate, et j'écume les mers extensibles du temps. Je monte à vos fenêtres, sabre aux dents, pour partager un thé fumant et une mandarine. Nous écouterons le vent, ensemble, sans rien dire. Nous l'accueillerons car il vient du vrai monde, le monde sans mots. Le monde des marées, de la lune, des forêts, du chant du loup à minuit, des contes inuits et des ours polaires. Le monde sans idée et sans Dieu. Le petit monde qui tourne et tourne dans le vaste univers qui tourne en silence. Folie, danse, spirale, sagesse. Nantes, le 13 décembre 2018, passage de la comète 46P Virtanen. Jérémy Le Gall. Elle, avec son petit cul moulé, dans sa jupe de tweed rouge, elle fait la guerre. Elle ne le sait pas. Elle fait la guerre aux hommes. Elle ne le sait pas. Elle fait la guerre à cette infinie souffrance ressentie il y a bien longtemps déjà. Le jour où, avec son petit cul moulé dans sa jupe de tweed rouge, elle les attire de sa splendeur animale, les gorge de son suc phénoménal, les assoiffe de son désir cannibale. Avec son petit cul moulé dans sa jupe de tweed rouge, elle perd son âme. Elle ne le sait pas. Tu n'es qu'une pute, dit sa mère, tu ne seras que de la pourriture. La pourriture n'est-elle pas une nourriture? Songe-t-elle en lavant son corps. 32 ans, elle n'est pas mariée, ni même accouplée. 32 ans qu'elle l'erre. La nuit resplendissait dans sa quiétude voluptueuse. Et Dieu, en son cœur, l'a aimée. Il l'a prise par surprise, l'anniversaire du jour où... Il l'a prise par surprise en un instant de sa flamme, rugissante,
en son ventre céleste. Chaud, doux et câlin, le parfum de son bien-aimé. Plus sucré que la caresse de ses lèvres, plus puissant que le torrent de ses larmes, plus pénétrant que la quiétude de son ventre. Il l'a prise l'anniversaire du jour où et ne l'a plus quittée. They Came, After the Sun, par Sandra H. Ils sont venus, tu sais, 23 garçons, avec leur bouche, leurs mains, leur corps, et puis le mien. Dans les nuits mouvantes et sauvages, de chair assoiffée, ils sont venus, tu sais, After the Sun, manger la pulpe, lécher le sel que tu avais laissé. Sur leur langue, je me goûte et l'écume qui coule sur mes jambes atrophiées efface dans leurs cris tes baisers profonds. Tu sais, tes baisers profonds. Le temps de la sieste, mes fesses ont moulé les billes. Hey you, fat boy. Nathalie Paléret. J'ai voulu combattre toute ma vie. Toute ma vie, j'ai voulu combattre l'homme. Le retrancher en son territoire. L'emmener vers son désert intérieur. Je l'ai vu parfois me tendre le cou pour l'abattre, à une heure précise de la nuit, craignant de regretter trop vite l'arrivée du jour. Je l'ai vu avec sa lâcheté toute singulière et si précise. J'ai combattu ma vie durant, et pourtant je ne suis pas si vieux. Il n'y a rien à comprendre, tu sais. Le goût du sang fermente à la naissance. Le goût du sang bouillonne. Il faut savoir s'en saisir. Retourner contre l'autre la balle que j'aurais voulu me ficher dans la tempe. Je les ai tous vus s'évanouir d'extase sous mes assauts. À une heure précise de la nuit, tandis que l'état du monde m'incommode, je pointe mon canon sur ma poitrine. Je tue comme on moissonne sans distinction pour la chose qui passe et ne me reconnaît pas. J'abats mes travaux avec rigueur, que la lune croisse ou décroisse. J'abats jusqu'à ce que le souffle vienne à me manquer, qu'un voile noir passe devant mes yeux, et alors, je m'effondre. Montée du sang, puissance du sang vers les étoiles. Je ne me lasse pas de traverser la terre et d'abattre ce qui m'indispose. Je suis né pour ça. J'ai pris le pouls de ma lutte contre le monde. Et j'entends qu'il n'y aura jamais de rage suffisante. Ma rage ne sera jamais assez grande pour lutter contre le monde. Et je tue sans relâche pour couvrir le monde de ses pleurs. Que le monde jamais ne s'attendrisse sur un instant de paix. Il n'y aura pas de paix suffisante tant que je me tiendrai debout. Je porte le monde avec haine, avec l'adrénaline de ma haine. Et tu sais quoi? Nous sommes plusieurs. Cargo. J'ai des solitudes de cargo dans l'Atlantique. J'en ai de lourdes et profondes. Puis, de légères et vagabondes. Aucune ne m'indiffère. Je m'en sers pour faire des rêves à l'envers. C'est l'imaginaire. Laurent Wyss.
Dans l'arôme d'un café noir. Valérie Hervy. D'un claquement de doigts, d'une rêverie solitaire, d'un rire qu'on retient, pêle-mêle, le réel s'en mêle. Dans des sphères irréelles, un chat chausse des lunettes, récite un livre en expert. Un narcisse ouvre ses pétales dans l'arôme d'un café noir. Un cadavre, un brin exquis, s'amuse seul dans la nuit. Un ours pas si mal léché apprend à glisser léger sur un toboggan. Une pieuvre pleure sur la grève, son tentacule perdu dans la mer. Une étoile s'assoit sur un banc, oublie le cosmos et savoure le présent. Alice remplace le professeur sévère, les enfants fêtent un non-anniversaire. Un homme politique slame dans l'hémicycle, dans le silence des mots vrais retentissent. D'un sourire résigné, on sait, forcé, retrouver une prosaïque réalité. Pourtant, il suffit d'un sillement pour qu'on s'envole doucement sur les ailes d'un oiseau lyre de l'autre côté du miroir lisse. Voilé de blanc, je traverse l'avenue. Les pelleteuses abandonnées s'acharnent contre le silence. Mon quartier nivelé par la pluie sera demain taudis, flambant neuf, taudis de l'esprit. Parterre de fleurs autorisé par l'asphalte à la figuration. Trottoir toléré, même si le promoteur y voit la perte d'un possible dortoir. Pour l'heure, seul entre les sacs de gravier, je grignote les fondations lunaires, exhume les crânes hirsutes des tranchées. À travers chaque orbite, tournoie un éclat bleu. Quel charnier cache-t-on sous ces tours béates? Ras sédimentaire, se faufile parmi les rouleaux électriques. Le mépris inonde mon visage. Chaque voûte souterraine est abri. Cette ville, labyrinthe, s'abordait. Construisez donc. Lorsque l'air manquera, vos tombeaux seront prêts. C'était un extrait d'Asphalte d'Axel Soriso. El vaivén. Siempre fui muy apasionada de las películas de la Segunda Guerra Mundial. Me gusta ver cómo las personas, en la desgracia, encontraban la esperanza, la fortaleza. Millones y millones de personas desaparecidas, muertas, explotadas, exiliadas, los refugiados, las enfermeras con sus uniformes blancos encontrando en el sexo el olvido de la desventura de curar un rostro deforme por las bombas. Las madres agonizando cuando las despojaban de sus hijos. Los padres sintiéndose miserables por no tener un trabajo y no poder darles a sus familias el pan de cada día. Los músicos tocando tan fuerte para evadir el sonido de una bomba al explotar. Las millones de lágrimas derramadas. La sangre desperdiciada en el suelo. El placer de algunos de tirar el gatillo. El sonido de las botas del ejército y el obligado saludo a los comandantes. Tuve la ocasión de conocer una ciudad llamada Brest, al noroeste de la Bretaña. Fue una ciudad completamente devastada por los bombardeos. Recuerdo cuando la visité. Era un fin de semana. Había escuchado que llovía todo el tiempo, que era tan gris y triste, aunque tuviera un puerto y un castillo.
Es increíble cómo, cuando más sumergidos en el caos y más destruidos nos sentimos, cómo a pesar de los derrumbes, son las ruinas quienes nos conducen a la transformación, al cambio. Caminaba por el centro de Brest. Hacía frío y me ponía nostálgica que a pesar de que Brest tuvo la oportunidad de renacer, los arquitectos decidieron utilizar la misma arquitectura, que a mi parecer la convierte en una ciudad clásica y tradicional de Bretaña, pero con su propia historia que contar. Llovía, de nuevo llovía. Entré a un café para calentarme un poco. Me senté en un rincón y cogí un libro llamado En attendant bon jungles, de Olivier Bourdeau. Pedí un chocolate caliente y me sumergí en las letras. Cuando terminé mi chocolate y el libro, ya no sabía quién estaba más nostálgica, si Brest con su arquitectura tradicional o yo, sintiéndome la protagonista de la historia. Me preparé para salir y fumar un cigarrillo. Había dejado de llover y la noche había caído. Pedí un encendedor a uno de los chicos que también fumaba. Comenzamos una discusión acerca de lo que me había traído a Francia y le expliqué que estaba harta de la monotonía y necesitaba un cambio radical en mi vida. «Eres valiente», me dijo. «Un poco», respondí. Después de 2 cervezas y 1 hora y media de plática, me invitó a una fiesta tradicional bretona, en donde no cesamos de bailar. Y después, nuestros cuerpos se sumergieron en un va y ven. Va y ven, quiero decir. Le va-et-vient. J'ai toujours été passionnée par les films de la Seconde Guerre mondiale. J'aime voir comment les personnes, dans les malheurs, trouvaient l'espérance, la force. Des millions et des millions d'âmes disparues, mortes, explotées, exiliées, les réfugiés, les infirmières avec leurs uniformes blancs trouvant dans les sexes l'oubli d'un malheur. Les mères agonisant lorsqu'on leur enlevait leurs enfants. Les parents se sentant misérables de ne pas avoir de travail et de ne pas pouvoir donner à leur famille le pain de chaque jour. Les musiciens jouant si fort pour ne pas entendre l'explosion d'une bombe. Des millions de larmes versées, les sons gaspillés sur le sol, les plaisirs de certains d'appuyer sur la gâchette, les sons des bottes de l'armée, et être obligé de saluer les commandants. J'ai eu la chance de découvrir une ville appelée Brest, située au nord-ouest de la Bretagne. C'était une ville complètement dévastée par les bombardements. Je me souviens de ce jour particulier. C'était un week-end. Le temps était gris et triste. La pluie, encore la pluie. Et dans mon intérieur, cette sensation propre que seuls les lieux chargés d'histoire peuvent nous faire ressentir. C'est incroyable comment, quand davantage submergés par les chaos et davantage détruits nous nous sentons, comment malgré les écroulements, ce sont les ruines qui nous conduisent à la transformation, au changement. J'ai marché à travers le centre de Brest. Il y faisait froid et je me suis sentie nostalgique. Même si Brest a eu l'opportunité de renaître de ses cendres, les architectes ont choisi d'utiliser une architecture minimaliste et austère, qui, à mes yeux, perpétue ce sentiment de nostalgie qui m'enveloppe depuis que je suis arrivée. La pluie, encore la pluie. Je suis trompée. J'entre dans un café pour me réchauffer.
Je m'assois dans un coin. Je commande un chocolat chaud. Souffle sur mes mains engourdies. Dans mon sac, un cadeau, un souvenir, une nouvelle histoire à découvrir. Elle s'intitule En attendant Bon Jungles d'Olivier Bordeaux. J'ai fini le livre. Je me sens possédée. Je ne sais pas si c'est les protagonistes de l'histoire ou bien cette ville, mais le spleen m'envahit. Je me prépare pour partir et fumer une cigarette. Il cesse de pleuvoir enfin. Il est presque 20 heures. Je demande un briquet à l'un des garçons qui fume lui aussi. Nous commençons à discuter tous les deux. Il me demande comment se fait-il que tout te soit perdu ici. J'en avais assez de la monotonie. J'avais besoin d'un changement radical dans ma vie. Tu es courageuse, me dit-il. Je lui réponds un peu. Après 2 bières et 1 heure et demie de discussion, il m'invite à une fête traditionnelle. Nous dansons encore et encore. Nos corps plongent dans un va-et-vient. Il va et vient, je veux dire. Cécilia Issard. Dans les bras. Sur le fleuve, je regarde et je laisse couler le drame de tes épaules au soleil abandonné. Un instant se sont croisés nos yeux dans l'eau qui disparaît. Je suis surpris, je te trouvais un peu trop vive pour une noyée. Alexandre Sisophon. Les trains. Mes histoires n'en sont pas, et je pense à tes yeux, aussi noirs que la nuit sur les trains de banlieue, aussi noirs que ma vie quand tu ne me veux pas, et je stoppe le temps, mais tu ne passes pas. Au carrefour de mes jours, il y avait toi qui marchais, sur mes routes, mon bitume, dans les trains qui filaient, sur les voies détournées où je t'accompagnais, rien ne semblait pouvoir nous arrêter, jamais. Les trains s'en vont, glissant comme des bateaux fous, loin de nous, emportant nos amours à genoux. Les trains s'en vont, fuyant comme des chevaux fous, loin de moi, emportant mon amour déjà flou. Je te veux près de moi, encerclé de mes bras, pour apaiser ta peur et provoquer ta joie. De mes bras qui te cherchent pour calmer tes envies, de mes bras qui resserrent leur étreinte infinie. Mais tu préfères les trains qui t'emmènent plus loin, qui t'emmènent plus vite, qui t'éloignent de ton coin. Tu préfères les mains qui t'attirent là-bas, dans la chaleur des trains que je ne conduis pas. Les trains s'en vont, glissant comme des bateaux fous. Loin de nous, emportant nos amours à genoux, les trains s'en vont, fuyant comme des chevaux fous. Loin de moi, emportant mon amour déjà flou. Camille Berry. Insolite, indomptable, indolore, doux, douleur, incolore, corollaire, acolyte, literie, soliloque, locataire, terre, traître, totalitaire, insolite, soliloque, solitaire, littéraire, funeste, funéraire, linéaire, liminaire, salutaire, positaire, potame, hippopotame, poterne, terne, phalanstère, panthère, cratère, phanaire, insolite, finistère, infini. Velléitaire, vénérable, scrable, scarabée, carapace, solaire, scolaire, solidaire, solvable, aquatique, prosodie, volubile, carnivore, omnivore, crocodile, insolite, carnaval, ravageur. Rêverie, réversible, épigraphe, rupestre, régate, réactive, réfractaire, rondeur, ruminante, rageuse, racaille, romantique, élastique, pacifique, calcique, insolite, colique, comateux. Insoluble, sérénade, symbolique, symétrique, similaire, silex, ciel, silence, sibylline, silo, synergie, colimaçon, façon, silence, façonne, voix.
Mes écrits, Teddy compara. J'ai envie d'écrire des écrits écrans, crins, enfin, de petits écrits écrins. Envie d'écrire des écrits non dits vains, mais des écrits dits crus de grands écrivains. Des écrits crins, loin des vannes, d'autres fauves, mais où les cris nièrent gros à cran. Des écrits vents, devenant l'hiver venu, cru de nos vies en place et avenue du divan. Des écrits d'escrocs, de rimes, que je m'escrime aigre, fin, la mine moire en main. Des écrits divers, de vers lents, d'envers, de ville du levant, d'avenir ou bien du vivant. Des écrits d'astère, d'offrice, d'espèces bons auspices, d'artifices plein la face et d'espace. Des écrits d'us art, de toi, d'essais d'art sûr et d'art sortir du sort milice, air austère. Des écrits buvards, d'espoir, pour en boire les bavures brisures des bavards blafards. Des écrits hors pair, apport d'or pur qui opère au pire en hyper à part entière. Des écrits d'îles lettrées, quand les corps serrent, poussent des phares dorés éphémères. Des écrits cric-crac, ric-rac, de crac, accro, d'écrits, coque, accru, d'encre, de nacre. Des écrits griffes, simples et brefs, kiff, paragraphes, calligraphes en greffe sur périph'. Des écrits d'où tout part, quai des gares repères ou en la gare d'air, vie, perdure en paire. Des écrits sapiens, quand chez les space sapiens avec le pif ton pierre ponce. Des écrits édifices, propices à s'opiacer d'une science espisse, saveur douce épice. Des écrits traces, détresse et autres tristesses pour terre race à strass en stress. Des écrits rapports experts, cœurs unis encore et encore pour port, import, export. Des écrits qui varient de vrais à ravis en passant par chari, va, rit selon les envies. Enfin des écrits qui inspirent et n'expirent que vous aimerez à lire et relire, juste pour le plaisir. Postito. Raph, réveille-toi. C'est le moment. Quoi? Comment ça, quel moment? Mais enfin, le moment d'arrêter de poser des bigoudis dans une boucherie chevaline. Le moment de vendre ta maison de la rue des Astres pour enfin acheter l'hôtel particulier de tes rêves sur le boulevard de la Galaxie. Tu sais, face à la mer. Cette mer dont le bleu est la seule chose qui apaise le blues qui s'empare de toi. À chaque fois que tu élucubres sur la création d'une revue de poésie, les soirs moites de grillade, une bière goût merguez cramée à la main. Oui, Raph, c'est le moment de devenir riche, riche de mots et d'images, riche d'émotions et de résonances, riche de rencontres et de partages, riche de la confiance que les 18 auteurs et autrices présents dans cette revue nous ont accordée, riche d'une chèvre, gracieusement confiée par l'illustratrice de ce premier numéro, la non moins gracieuse Fanny Fleur, riche de la créativité déployée par Raoul Polygon pour la direction graphique de La Bête. D'accord, lui, c'est pas pareil. On l'a séquestré. Mais ça nous a également permis d'expérimenter le processus de mise en place du syndrome de Stockholm. Oh bon sang, Raph, on est riche des soutiens et des dons de doux rêveurs et de suaves songeuses pour l'accouchement de notre projet. Tu te souviens, ce projet fou, qui a germé dans nos 2 caboches cabossées un morne matin de février 2019, et que nous tenons maintenant dans nos mains fébriles, humant sa bonne odeur de papier fraîchement ancré. Raph, nous sommes riches des autres en plus de nous-mêmes. Ne trouves-tu pas que c'est le plus beau des trésors? Abia Dasein.